Meluluhkan hati wanita terbilang susah-susah gampang. Pastinya semua orang akan menetap di satu titik di dalam hidup dengan seorang pasangan. Sudah terbukti berkali-kali bahwa wanita terpikat terhadap beberapa hal yang dilakukan pria. Kali ini kita akan membahas cara meluluhkan hati wanita tanpa berbicara. Kesan pertama. 30 detik pertama merupakan momen krusial membuat hatinya luluh. Memang celahnya sangat kecil, tetapi seorang pria harus selalu tampil siap untuk memberikan yang terbaik dari dirinya. Usaha ekstra pasti akan ada imbalannya untuk jangka waktu panjang. Bahasa tubuh yang baik. Kita memiliki bahasa tubuh untuk mengirimkan pesan dan sinyal tanpa kita mengetahuinya. Adopsi bahasa tubuh yang baik. Biarkan tangan menggantung dengan natural, badan mengarah lurus, dagu terangkat dan jangan lupa tersenyum. Memiliki bahasa tubuh yang baik bisa membuatnya nyaman di sekitarmu. Menjadi diri sendiri. Faktanya, wanita lebih suka dengan hal-hal yang original alias asli tanpa dibuat-buat. Tunjukkanlah jati dirimu yang sesungguhnya di hadapan wanita. Lalu tunjukkan kelebihan dirimu tanpa diselubungi oleh selimut kepalsuan. Perlahan dan sabar. Lakukan semuanya secara perlahan dan jangan terburu-buru. Atur ritme dengan baik, kapan harus ditarik dan kapan waktunya harus mengulur. Ketidaksabaran hanya akan membuat dia semakin malas denganmu. Sopan dan rapi. Wanita menyukai pria dengan penampilan yang rapi dan elegan. Jika penampilanmu sudah rapi, sempurnakan dengan sikap yang sopan dan rasa hormat kepada wanita. Jagalah sikapmu sebaik-baiknya ketika baru saja berkenalan dengan seorang wanita. Percaya diri. Seorang pria yang punya rasa percaya diri tinggi akan lebih menarik di hadapan para wanita. Mereka akan melihatmu punya karakter yang kuat untuk dijadikan sandaran suatu saat nanti. Nah, dengan cara itu, tanpa kalian berbicara, wanita pun pasti akan luluh hatinya. Sekian pembahasan kita kali ini, nantikan pembahasan kita selanjutnya, dan semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa untuk share, komen dan subscribe. Sampai jumpa.